फायदि जों दाबुक नायलायनाय इनडोर प्लान्ट टामो टामो सामुं गरि bo tamo tamo samung khlai bono bahai kaikhai bahai o indoor plant no kaikha hangkai money plant tongo syngonium tongo patabahar tongo lucky bamboo tongo bo kaisa plant kaisa samung gori o syngonium no kanya ni hingke puila no moski be hano sapoloi dalogoi kaika hangkai dati no thangota hangkai syngonium no hangkai 15 dini waisa ni bara toiri maya hangka bo hangka oxygen dibo horo hangkai bo oxygen dibo salo hangka bo chini oxygen nabo obo tirong nota mane onek kaham khayo ta sori ni bagai aboni bagai nok bisingo tonika hangka ba chawota baire bo ton mano nok bisingo bo ton mano satung kri phano bo kunung ya kaisa nailai oro hangkai money plant lucky bamboo omo bo haino mane oxygen dibo aboni bagai bono nogotono tai kaisa jaga thang nailai obo hangkai eglu nima omo hangkai onek mane nai bo naithotok kaina bo bono puila hapai moskino sapoloi kaika hangkai kicha kicha spray rogrika hangkai nyongo bono onek naithokai thajongoi tongta tai kaisa omo hangkai snake plant hangkai to onek oxygen dibo chini bagai aboni bagai mane kicha sori saskosto rok tongma phano se hamoi thangota snake plant tongka hangkai aboni bagai nok bisingo ma tono bono nok bisingo tonka hangka kaham baire bo tonoi mano to phano besirbag nok bisingo no tonota omo hangka kai lucky bamboo no hangkai to jotono saimano lucky bamboo ni bomo hai samung nogo tongka hangkai mane onek kaham khayo bo rang puisa rok bo problem wngya aboni bagai bono nogo tono money plant lucky bamboo ni niyom hangkai no obota rang puisa rewo oxygen diwo mane onek nobar kaham rewo mo hangkai tei kaisa norok nukmanano oro hangkai patabahar tolao tokti bokhongje rijak obo hangkai kaisa fertilizer hai bono hangkai mane o tokti bokhong rekha hangkai bithiriya phano ongota aboni bagai tokti bokhong rewi sar haikai kinto ani phataro bo taibo khum kaijak tongo omo hangkai norok nugui manana dabuk hangkai omo hangkai total bain omo hangkai hanging khachiwi matono bono to phanang thangnani bagai baire o tonne regra khasiri bo khlaiyi halobo angte bo khum kwbangma phunungnai norokno bo khum bo samungori bo khum bo hai samungo thepa abo ang kwbangma no norokno phunungnai phaine salobo teibo ani second block third block tongnai aboni bagai tabuk tini joratei hingkai osukno je omchuk khum omchuk nongranai ang teibo nongno khum phunungano bwskangni sal logo